Voici les 3 animaux les plus étonnants que tu n'as jamais vus. 1. Narval. Le narval vit dans les eaux glacées de l'Arctique. Sa fameuse corne est en réalité une dent longue et torsadée, capable de détecter les moindres mouvements dans l'eau. 2. Pangolin. Le pangolin est le seul mammifère entièrement recouvert d'écailles. Quand il se sent menacé, il se roule en boule et devient presque indestructible. 3. Lémurien. Le lémurien vit uniquement à Madagascar. Agile, curieux et parfois dansant, il est l'un des primates les plus uniques au monde. Ces animaux t'ont surpris? Like, abonne-toi et découvre d'autres merveilles de la nature.